এইটো চ্যাপ্টাৰটো হৈ গ'ল সিচুৱেশ্যন ৰিয়েকশ্যন টেষ্ট এতিয়া মানে ৰিসেন্ট এক্সামবোৰত এটা বস্তু আমি দেখিব পাইছো যে কিছুমান কোৱেশ্চনছ দিয়ে যেটো এথিক্যালি কাৰেক্ট হ'ব লাগে একচুয়ালি মানে তুমি একচুয়ালি সেই সময়ত তোমাৰ ওচৰত অপচন দিব তোমাক সিচুৱেশ্যনটা দিয়া থাকিব সেই সিচুৱেশ্যনত দা বেষ্ট পসিবল আনসাৰটো হ'ব যোনটো মই একচুয়ালি কৰাটো ভাল মানে হেতু হ'ব আনসাৰটো ইয়াত ঠিক আছে বেলেগ বেলেগ সিচুৱেশ্যন দি দিব তোমাক তুমি চুজ কৰিব লাগিব এটা ৰিসেন্ট এক্সামবোৰ এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনছবোৰ দিব লৈছে এই এপিএসসি সিসেট পেপাৰ এনেকুৱা 6-7টা মান কোৱেশ্চন থাকে এডিএ নিচিনা এক্সামবোৰত বা বেলেগ বেলেগ এক্সামত 2-3টা হলো কোৱেশ্চন এনেকৈ দিয়ে এডিএটো আহিছিলে লাষ্ট 3-4টা মান কোৱেশ্চন আহিছিলে ইয়াত তোমাক এটা সিচুৱেশ্যন দিয়া থাকিব তাৰ এগেইনষ্টত তুমি কি কৰিব পাৰা অপচন দিয়া থাকিব তো যোনটো বেষ্ট অপচন হ'ব হেতুৱে কাৰেক্ট আৰু ইয়াত আমি যেতিয়া কোৱেশ্চনছবোৰ কৰিম তুমি নিজকে মানে পুৰা ভাল মানুহ বুলি ভাবি আনসাৰটো দিবা গম পাইছা নাই যে ভাল মানুহ এটাই কি কৰিব এটো টাইমত ইউজুৱেলি আমি বেলেগ কৰিব পাৰো বাট ইয়াৰ আনসাৰটো আমি এনেকৈ চালে গম পাম এটা যেনেকৈ প্ৰথম কোৱেশ্চনটো দিয়া আছে কি দিয়া আছে প্ৰথম কোৱেশ্চনটোত যে in an examination hall you will find that question paper is too tough to be answered satisfactorily by you the best thing to do for you is to হেতু হদিছে মানে পৰীক্ষা দিব গৈছা পৰীক্ষা দিব যাওতে question paper to tough আহিলে questions বোৰ সো তুমি হেতু পইণ্টত কি কৰিবা অপচন এ এক্সামিনাৰ কোবা যে কোৱেশ্চনটো আউট অফ কোৰ্স আউট অফ সিলেবাস আহিছে অপচন বি বেলেগ ষ্টুডেন্টক প্ৰভোক কৰিবা যে বলা উলাই যাও ক্লাছৰ পৰা উলাই যাওগে বলা পেপাৰ বাহিৰৰ পৰা আহিছে ঠিক আছে অপচন সি try to know something from your neighbor উসৰটো খুদিছা এই আনসাৰ কি হ'ব চিটিং কৰাৰ নিচিনা হৈ গল আৰু অপচন ডি কি দিয়া আছে try to solve the question as much as you know with cool head জি আছে ঠাণ্ডা মগজে আনসাৰটো সলভ কৰিব লাগে ইয়াত কোনটো বেষ্ট হ'ব কৰাটো অপচন ডি টো বেষ্ট হ'ব ডেফিনেটলি হয় নহয় তুমি যেহেতু এক্সাম অলৰেডি কোৱেশ্চন পেপাৰ দিলে টান আহিছে ইজি আহিছে ডাজন্ট ম্যাটাৰ তুমি অবভিয়াসলি সলভ কৰিব ট্ৰাই কৰা অপচন নাই হেতু সময়ত তো এই চাৰিটা সিচুৱেশ্যনৰ সবকে বেষ্ট কি কৰিব পাৰি অপচন D2 হ'ব ঠিক আছে মই গুটে PDF টো উইথ আনসাৰস মই দিয়ে দিম এটা অকল আমি প্ৰেক্টিস কৰো 30 to 40 কোৱেশ্চনছ আমি এটা প্ৰেক্টিস কৰিব লাগিব ঠিক আছে বুজি পালা নহয় ওকে নেক্সট কোৱেশ্চন এটা জাস্ট চাই লম প্ৰপাৰ এক্সাৰসাইজ হিচাপে কোৱেশ্চনবোৰ চাই লম ঠিক আছে নেক্সট দিয়া if on a tough day you are the only person available to handle the customer বহুত টান দিন এটা ধৰি লোৱা তুমি আছা কাস্টমাৰ হ্যান্ডেল কৰিবলৈ কাৰণে ঠিক আছে তুমি কি কৰিবা ask for additional help from the boss take leave and go back home ne take tapa just do your part of the work option D try and work to the maximum of your ability to satisfy customers so the best option kuntu hobo option D ite ebu easy questions enuka dekhi lagise na bahut easy questions ebu no ki কিন্তু এনেকুৱা ট্ৰিকি কোৱেশ্চন পাবা যত তুমি ধৰিব নোৱাৰিবা কোনটো কোৱেশ্চন কৰিলে বেছি ভাল হ'ব মানে কোনটো অপচন চুজ কৰিলে ভাল হ'ব বিকজ এথিক্যালি কিছুমান বস্তু দিব এটা এক্সাম বোৰ্ড এপিএসসি নিচা এক্সাম বোৰ্ড তোমাক এথিক্যাল কোৱেশ্চন এনেকুৱাকে দি দিয়ে তাত তোমাক ক'ব যে তোমাৰ লগৰ কলিগজন তুমি এপিএসসি পাই গলা তোমাৰ লগৰ কলিগজনে কি কয় ব্ৰাইব লৈছে ঠিক আছে তো তুমি হেতু সিচুৱেশ্যনত কি কৰিবা অপচন এ ৰিপৰ্ট কৰিবা অপচন বি তাক ক'বা যে এটো কাম কৰাটো বেয়া আৰু হি শুনিলেতো ঠিক আছে নুশুনিলে তুমি ৰিপৰ্ট কৰি দিবা থাৰ্ড টো তুমি তাৰ লগত মিলি একেলগে তো মই জানো যে মোক অলপ দিমুক লাগিব তো মইতো গম পাই গলো ব্ৰাইব লৈ আছা তো মুকো অলপ লাগিব আৰু ফোৰ্থ অপচনটো তুমি একো নকৰা নিজৰ মতে কাম কৰিবা তো বহুত ট্ৰিকি কোৱেশ্চনছ কিছুমান দি দিয়ে যত তোমাৰ খেলিমেলি লাগি যাব অপচন এটো কওঁ নে এটো কওঁ আৰু ইয়াত বহুত ভুল হোৱা চান্স থাকে মানে তো যিমান বেছি প্ৰেক্টিস কৰো তো হেতু কাৰণে আমি ইজি কোৱেশ্চনছ বোৰ লৈ লৈছো প্ৰেক্টিস কৰিবৰ কাৰণে ঠিক আছে ওকে এটো হৈ গল নেক্সট when you get angry you usually throw things বহুতে কৰে চাগে withdraw yourself and start crying leave the situation and engage yourself in a different activity সবকে বেস্ট কি হ'ব কৰিবলৈ obviously C হ'ব ঠিক আছে okay next you are alone in the house and your sister-in-law is suddenly experiencing labor pains তুমি কি কৰিবা you would definitely get upset and do not know what is the right step ঠিক আছে অপচন বি go out of the house to call your family doctor option C take her to the nearest hospital or option D call an ambulance for emergency কি কৰিবা ইয়াত option C নে D A টো নকৰে এনেকুৱা সিচুৱেশ্যনত নিজে আপসেট হৈ যাবা নেকি কিয় হৈছে এব মোৰ লগত নে এটো নহব option B go out of the house to call your family doctor হেতু কৰিবা নে হেতু কেলে নকৰা বিকজ তুমি অকলে আছা এইট হৈ যাব নহয় এনেকুৱা সিচুৱেশ্যনত option B টো নহব option C D okay দুইটাই হ'ব পাৰে মানে বাট শর্টকে বেছি ভাল কোনটো হ'ব option C নে D option C কি দি আছে take her to the nearest hospital so এনেকুৱা সিচুৱেশ্যনত তুমি হস্পিটাল লৈ যোৱা
হেতু ইমান প্ৰপাৰ নহব বিকজ তোমাৰ ওচৰত ভেহিকল থাকিলেও যেহেতু someone is experiencing labor pain কোনবা এক্সিডেন্ট হৈছে লৈ গৈছা কোনবা গা বেয়া লাগিছে লৈ গৈছা that's a different thing but when someone is experiencing labor pain তেতিয়া হলে answer to C to হেতু correct নহব তো ultimately answer to কি হ'ব call an ambulance for emergency ঠিক আছে দেখি পাইছা নে লাষ্ট বেঞ্চ নাই দেখা আগত আহা আগত যদি দেখা নাই কাবাৰ যদি অলপ দূৰৰ পৰা দিগদাৰ লাগি আছে তেতিয়াহলে আগত আহি যোৱা ফাৰ্ষ্ট বেঞ্চত আহি যাব পাৰা দেখি পাইছা নাই আৰু নহলে আৰু জুম কৰিব লাগিব ঠিকে আছে দেখি পাইছা ওকে Okay, first bench, eta start kora 19. So extreme right over kwa. Your boss has given you some urgent assignment at the end hour. What would you do? Belege nokoba. Eta rage kole hol. Question number 19. Ki koriba tumi? ঘৰলে যাব লৈছা আৰু তোমাৰ বসে তোমাক লাষ্ট মোমেন্টত দি দিলে যে এইটো কৰি দিয়া কামটো আজি তুমি কি কৰিবা Try to finish the job as per its requirement. Net tell him that kaile kori maji nokor time hoy gol time up. Net third request one of the colleague to help you but none of this. Kundu best option hobo. Option C colleague ejono help bisaiba niki. Baki bore ki hobo option answer A yat mane tumi bhal manu tumi ta hoday bhal to koribo. ঠিক আছে তো অপশন A টোৱে কারেক্ট হ'ব try to finish the job as per its requirement okay next question number 20 তুমি কোৱাচোন your bathroom tap is leaking and is a constant source of irritating noise you would option A গাৰু এটা লৈ পেলা হুই যাবা সাউন্ড নুহুইবা তেতিয়া ঠিক আছে next option B put a bucket underneath বালটি এটা থৈ দিলা কমসে কম পানী সেভ হ'ব option C try to put up a cork upon the mouth of the tap টেপটো বন্ধ কৰি দিলা হ'ব আৰু তুমি প্লাম্বাৰ হৈ গলা আৰু অপশন ডি প্লাম্বাৰটা মাতিবা ৰিপেয়াৰ কৰিব কাৰণে কোনটো হ'ব অপশন এ বি অপশন ডি টু হ'ব সটকে বেস্ট উপায় কি আছে ইয়াত প্লাম্বাৰ মাতাটোই হ'ব ন তো অপশন কি হ'ব অপশন ডি কোৱেশ্চন নম্বৰ 21 you are a social worker on visiting an orphanage there is one child who is not ready to let you go away তুমি কি কৰিবা অপশন এ বি সি ডি ভিতৰত তুমি social worker হয় Option C. বাকি বে কি কইবা? Option C. হয় নে? ইয়াত কি দিয়া আছে? তুমি সোশ্যাল ওয়ার্কার হয়, তুমি অরফানেজ এটাত গৈছা। তাত এটা বাচ্চা এটা তোমাক এৰি দিয়া নাই মানে। ঠিক আছে? তো অপশন এ টো নহব ইগনোর দা চাইল্ড, বেলেগকো ফোকাস কৰি আছা, হেতু নহব। অপশন বি লিভ উইথ নো ৰিটাৰ্ন, হেতু হ'ব জানো? হেতু তো নহব। অপশন সি ইউ ডিসাইড টু ভিজিট হিম এভৰি সানডে। দ্যাটস এ গুড অপশন। বাট অপশন ডি টো কি দিয়া আছে? You talk to the authorities and arrange for parents who can adopt them. তো CD ভিতৰত কোনটো বেছি ভাল হ'ব লৰাটোৰ কাৰণে তুমি সোশ্যাল ওয়ার্কার হয় ডি টো হ'ব নাই তুমি সোশ্যাল ওয়ার্কার হয় এটো বেয়া অপশন নহয় আকৌ সি টো যে তুমি সদায় এভৰি সানডে ভিজিট কৰিম বুলি ভাবিছা বাট তাতকেও ভাল তাৰ কাৰণে বেষ্ট অপশন কি হ'ব তুমি অথৰিটিজ বোৰৰ কথা পাতিলা আৰু এটো বুলি ভাবিছা যে কোনোবা যদি পেৰেন্টছ আছে এডপ্ট কৰিব বিচাৰিছে তো হেতু হে চাইল্ডৰ কাৰণে বেছি ভাল হ'ব ঠিক আছে তো ইয়াৰ আনসাৰটো হ'ব 21 ৰ ডি আনসাৰটো লিখি লিখি থব পাৰা বা নহলে মই দিয়ে দিম মই মাৰ্ক কৰি দিয়ে দিম বাৰু Question number next second one 22 কি কৰিবা তাত সিচুৱেশনটো 22 দিয়া আছে you are a team leader and you are supposed to hold a convention on HR issues but your team members are unable to get adequate sponsorship প্ৰথমতে কি কৰিবা ফাৰ্স্ট অপশন কি দিয়া আছে you put in your money and hold the event as schedule নিজৰ পইচা লগাই দিলা তাত Option B দিয়া আছে you try and motivate them that they can do it Option C you postpone the event and give them some more time Option D you tell them that things can work out like this and cancel the event কি কৰিবা Option কোনটো কৰিবা B you try and motivate them that they can do it correct 22 option D হ'ব ঠিক আছে তুমি HR তুমি লিডাৰ টিম লিডাৰ হয় মানে আৰু এটা HR issues related এটা মানে মিটিং পাতি আছা তো তাত ফান্ডিং
স্পন্সৰশ্বিপ পোৱা নাই তোমাৰ টিমে, তো তুমি আল্টিমেটলি কি কৰিবা, স্পন্সৰশ্বিপৰ কাৰণে সিহঁতক মটিভেট কৰিবা যে যোৱা আৰু ভালকে ট্ৰাই কৰা, পাৰিবা। ঠিক আছে, নেক্সট তুমি কোৱা 23, you are on a bus, the bus reaches your stop but still you haven't purchased the ticket because of heavy rush, what will you do? টিকেটে লোৱা নাই, বাছত উঠি গলা, তো প্ৰথম অপশ্যন আছে বাছৰ পৰা জঁপিয়াই দিলা লাষ্ট পোৱাতকে। অপশ্যন বি আছে কল দ্য কণ্ডাক্টৰ, গিভ হিম দ্য মানি এণ্ড গেট দ্য টিকেট। অপশ্যন চি আছে hand over the money to someone sitting nearby to give it to the conductor, কাৰোবাৰ ওচৰটোক দি দিলা যে এই কণ্ডাক্টৰটোৰ পৰা টিকেটটো লৈ ল'বা আৰু তুমি গুচি আহিলা। আৰু অপশ্যন ডি give the money to the driver, কোনটো বেষ্ট অপশ্যন হ'ব? অপশ্যন বি টো হ'ব, অপশ্যন বি টো হ'ব। ঠিক আছে, যাক সুধিছো সিয়ে ক'বা, বাকী নহ'লে খেলি মেলি হৈ যাব না। অ'কে, তুমি কোৱাচোন নেক্সট কুৱেশ্যন 24। Okay, 24. After your graduation, you are offered a well-paid government job. However, your friend says that you have to bribe to get the appointment order. APC কেলেংকাৰী নিচিনা মানে। তুমি কি কৰিবা ইয়াত? Go to some influential politician who can help. মামা ওচৰত যাবা। Option B, accept the job by paying the bribe, consoling yourself that this is the present social setup. পইচাটো দি দিলা আৰু ভাবিলা যে আজিকালিতো পইচা দিবই লাগিব, হয় নাই? Option C দি আছে accept the job by paying the bribe but firmly resolve that this is the last time you will pay bribe. পইচাটো দি দিলা আৰু নিজকে ভাবিলা যে এইবাৰ লাষ্ট ডে, ইয়াৰ পিছত আৰু পইচা নিদো ক'তো। Option D, flatly refuse the offer. কি কৰিবা তুমি? Option D, definitely D টোৱে কৰিব লাগিব। আৰু এনে অৰিজিনালি কি কৰিলা? এইটো কিতাপ বুলিহে আমি D টো কৈছো, অৰিজিনালি কি কৰিলা? C লৈ ল'লা, নেক্সট টাইম পৰা আৰু এনেকুৱা। Okay, next তুমি কোৱা এইটো when you visit any historical place you try to, তুমি যদি হিষ্টৰিকেল জেগা এটা ভিজিট কৰিছা, প্ৰথম অপশ্যনটো দিয়া আছে ৱেডাৰটো চাইছা আৰু এনজয় দ্য ব্ৰেক অফ মনোটনাছ লাইফ, সেইটো এটা অপশ্যন আছে, মনত থাকিলে না অপশ্যনটো। বাকি এইটো দিয়া আছে see the uniqueness of the architectural design. Option C, explore the cultural and social aspect of the design. Option D, none of this হ'ব নোৱাৰে। কি হ'ব? C নে B? কোনটো? তুমি হিষ্টৰিকেল জেগা ভিজিট কৰি আছা, চাব গ'লে বি আৰু চি অলমষ্ট দুইটা অপশ্যনে ইম্পৰ্টেণ্ট নিচিনাই হয়, হয় নাই? হিষ্টৰিকেল জেগাত গৈ পেলাই তাত কি ৱেডাৰটো চাবা নেকি? ৱেডাৰটো নোচোৱা, তাত গৈ পেলাই ইউনিকনেছ অফ দ্য আৰ্কিটেকচাৰেল ডিজাইনটো ইউনিকনেছ চাবা। বিকজ ইয়াত যদি আমি ৰংঘৰ কাৰেংঘৰত যাওঁ তাৰ ডিজাইনটো বেলেগ হ'ব, চাউথৰ পিনে বেলেগ এটা যদি এনেকুৱা ষ্ট্ৰাকচাৰৰ ওচৰত যাওঁ তাৰ আৰ্কিটেকচাৰেল ডিজাইনটো বেলেগ হ'ব। কিন্তু তাতকেও ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব চি টো, এক্সপ্ল'ৰ দ্য কালচাৰেল এণ্ড ছ'চিয়েল এছপেক্ট অফ দ্য ডিজাইন। সেই ডিজাইনটো ছ'চিয়েল কালচাৰেল এছপেক্টটো কেনেকুৱা হ'ব সেইটো চোৱাটো বেছি ইম্পৰ্টেণ্ট হ'ব, তো ইয়াত চি টো কাৰেক্ট হ'ব। ঠিক আছে, নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 26, থাৰ্ড বেঞ্চ এক্সট্ৰিম লেফ্ট, কোৱা কি হ'ব? when you passed by a dead body, তুমি কি কৰিবা? feel like crying and keep thinking about it for the rest of the day. Option B, join hands in prayer. Option C, don't fear death. so তুমি মানে ভয় নকৰা মৰিবলৈ, তো সেইটো কাৰণে ইমান মেটাৰ কৰা নাই। Option D, get captured by the memory of recent dread in your family. কাবাৰ কথা মনত পৰি গ'ল। Option B, definitely B is the best option. Join hands in prayer. Question number 27. Next, কি হ'ব? When communicating information on an important company policy change, what sort of medium would you choose? কোনটো medium তুমি চুজ কৰিবা? মানে কোম্পানীৰ কিবা এটা পলিচি এটা আনিব বিচাৰিছা, তো তুমি কোনটো মিডিয়াম চুজ কৰিবা? ধৰি লোৱা আমি এটা কোম্পানীৰ কাম কৰি আছো এট প্ৰেজেণ্ট ইয়াত, তো কিবা এটা চেঞ্জ আহিছে যে এনেকুৱা চেঞ্জেছবোৰ আছে পলিচিত, তো তুমি কোনটো মিডিয়াম চুজ কৰিবা যাতে সবৰ কাৰণে বেষ্ট মিডিয়াম হয়, এইটো মানে বুজিবলৈ ইজি হৈ যাব? কি লাগিছে? অপশ্যন ডি। চোৱা, কোনোবা এটাতো নহ'ব, অকল ৰিটেন বা অৰেলটোতো নহ'ব, তো ইয়াত কি হ'ব? অপশ্যন চিটো কি আছে? ৰিটেন কমিউনিকেশ্যন বাই অৰেল কমিউনিকেশ্যন। প্ৰথম মই লিখা যিটো পেপাৰ আছে সবকে পেপাৰ ডিষ্ট্ৰিবিউট কৰিলোঁ, তাৰপিছত মই কৈছোঁ যে এনেকুৱা চেঞ্জেছবোৰ আছে, নে মই প্ৰথম জনালোঁ যে ঠিক আছে, মই মুখে দি ক'লোঁ যে এনেকুৱা চেঞ্জেছবোৰ আছে, এইবোৰ আছে, সব গোটেইটো বুজাই দিলোঁ, তাৰপিছত তোমালোকক দিছোঁ পেপাৰটো, তো তোমালোকৰ কাৰণে সেইটো বেষ্ট হ'ব। প্ৰপাৰ এথিকেলি বা লজিকেলি চাব গ'লে কোনটো বেষ্ট হ'ব? অপশ্যন ডি টো কাৰেক্ট, অৰেল কমিউনিকেশ্যন ফলোড বাই এ ৰিটেন কমিউনিকেশ্যন। ঠিক আছে, অ'কে, নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 28. Angry customer wants to meet the senior manager of grievance reporting. What will you do? কি কৰিবা?
কোনে কৈছা চি তুমি ক তুমি কি হ'ব এংগ্ৰি কাষ্টমাৰ এটা আছে সি সিনিয়ৰ মেনেজাৰক লগ কৰিব বিচাৰিছে কিবা এটা প্ৰবলেম পাইছে তুমি হেতু সময়ত কি কৰিবা বেষ্ট অপচন কি লাগিছে সিটো আগত শুনিলা হেতু কাৰণে নেকি সিটো সিটোৱে লাগিছে ওকে বাকি সবেই কোৱাচোন এটা কি হ'ব আনসাৰটো অপচন বি সোৱা এংগ্ৰি কাষ্টমাৰ খঙত আছে তো তুমি ডাইৰেক্টলি তাক পঠিয়াই দিবা নেকি ট্ৰাই টু ৰিমুভ হি বাই কনসাল্টিং সিনিয়ৰ লগ কথা পালে তুমি লগ কৰিব বিচাৰে সিনিয়ৰ যেহেতু এংগ্ৰি কাষ্টমাৰ হয় তুমি তাক প্ৰথমতে তুমি নিজে পেশেন্ট হ'ব লাগিব বুজি পাইছা পেশেন্ট মানে হিটো পেশেন্ট নহয় আগৰ হস্পিটালৰ ইটো পেশেন্ট তুমি নিজে কোনোবাই যদি তোমাৰ ওচৰত খং কৰি আছে তুমি যদি কাষ্টমাৰ ডিলিং কৰি আছা তো সি যদি কিবা এটা কৰিলে বোলে তো এইবোৰ কেলে হৈ আছে তুমি যদি কয় মই কি জানো এনেকৈ কৰিলে হ'ব জানো তুমিতো প্ৰপাৰকে ডিল কৰিব লাগিব পেশেন্টলি কৰিব তাৰ পিছত তাক ট্ৰাই টু কুল হিম ডাউন তাৰ পিছত হি লাগিলে তুমি সিনিয়ৰ মেনেজাৰলৈ কন্টেক্ট কৰাই দিছা ঠিক আছে ওকে নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 29 কোৱাচোন তুমি থাৰ্ড বেঞ্চ এক্সট্ৰিম ৰাইট you get upset when others do not behave properly you are least interested about what others are thinking about you option c can keep your face smiling even when you are terribly disgusted option d you feel that you should not conceal your attitude কোনটো বেস্ট হ'ব actually কি লাগিছে থাৰ্ড বেঞ্চ এক্সট্ৰিম ৰাইট কি হ'ব চি টু কাৰেক্ট হ'ব ইউ কিপ ইউৰ ফেচ স্মাইলিং ইভেন ইউ আৰ ফিলিং টেৰিবলি ডিছগাষ্টেড এইটো অলপ কৰাটো নহয় বাট এইটোৱে কৰিব লাগিব বাকী কেইটাতকে ঠিক আছে ওকে 30 নেক্সট fourth bench extreme left 30 while traveling in a train you observe some college students pulling the alarm chain simply to get down at their desired point you should কিতাবা দেখা নহয় কিতাবা মানুহে চেইন পুলিং কৰি দিয়ে জায়গাত নামিবৰ কাৰণে ষ্টপেজ নাই তুমি কি কৰিবা হেতু সিচুৱেচনত with the help of some passengers check them from doing so let them pull the chain but check them from derailing inform the guard of the train as soon as it stops or keep quiet and do nothing 5-star funds na hobo mane etu last option to ha c2 baki bore ki lagise c2 hobo নাই c2 hobo নাই কোনে কোনে সি অপশনটো কৈছা হ্যান্ড ৰেজ কৰি দে অকল তুমি কৈছা আৰু কোনো কোৱা নাই সি সি কোনে কোনে কৈছা ওকে 5-6টা মানে কৈছা আৰু বেলেগ অপশন কিবা যদি সি নহয় তেতিয়া হলে কিপ কোৱাইট এন্ড ডু নাথিং নেকি অপশন ডি তো হবই নোৱাৰে কি হ'ব তুমি চোৱা তুমি দেখিছা কিছুমান কলেজ ষ্টুডেন্টে চেইন পুল কৰিব গৈ আছে নামিবলৈ এনেকুৱা সিচুৱেচনত ন যত তুমি প্ৰিভেন্ট কৰিব পাৰা ঠিক আছে তুমি ধৰিলা বাস এখনত গৈ আছা দেখিছা ড্ৰাইভাৰটো মদ চত খাই মেলি গাড়ীটো যেন জিটি চলাই আছে গম পাইছা অলপ দেৰি পিছত সি গৈ পেলা ক'ৰবাত খুন্দা মাৰিব তুমি কি ৰৈ থাকিবা নে পুলিচক মই কম ই মদ খাই আছে এনেকে সো কপতে তুমি কি কৰিবা হেতু সময়তে একচন লবা নলো প্ৰিকশন তুমি ইয়াত চাবা যে যত তুমি প্ৰিভেন্ট কৰিব পাৰা এটো হ'ব পাৰাকে তো ইউ উইল ট্ৰাই টু প্ৰিভেন্ট দ্যাট থিং ঠিক আছে সো ইয়াত কি হ'ব আনসাৰটো আৰু কলেজ ষ্টুডেন্টস আছে বহুত ষ্টুডেন্ট আছে তুমি অকলে তাত হিৰো বনি লাভ নাই তুমি তো প্যাসেঞ্জার্স বু লৈ যাবা তো অপশন এ টু কারেক্ট হ'ব উইথ দা হেল্প অফ সাম প্যাসেঞ্জার চেক দেম ফ্রম ডুইং সো অপশন সি টু কেলে নহয় ইনফর্ম দা গার্ড অফ দা ট্রেন এজ সুন এজ ইট স্টপস মানে তুমি ৰৈ আছা সিহঁতে চেইন পুল কৰিব নামিলে তাপা ইনফর্ম কৰিবা কিবা লাভ আছে জানো হেতুতকে ভালো তুমি ৰখাব ট্ৰাই কৰা আৰু অকলে নহয় কাক প্যাসেঞ্জার্স বু লৈ পেলাই ৰখাব ট্ৰাই কৰা বুজি পাইছা আনসাৰটো কি হ'ব অপশন এ 30 এ 31 Next, 31 to ki hobo. You are driving your car on the road when you hit against a fruit vendor cart. You would. Gai solai asa khunda mai dila. Tumi ki koriba? Tar pai polai diba neki? Ne abuse the fruit vendor for putting his cart on the way. Kol ala toke kola je rastat kele aisa. To rastat ahil to hetu hoboi. Ne pay the fruit vendor for damage done to him. Ne option D insists that it is not your fault. To ki hobo answer to? C. Okay, fourth bench left side of a third.
friendship to you is Shahrukh Khan hoy najaba ako pyar dosti hai ki hobo 32 friendship to you is conditional relationship emotional language burden and understanding between two or more person kwa ki hobo option D definitely conditional relationship to nohoy friendship hoy nohoy je logot bazar gole he friends hom ami tenka to nohoy emotional language to exactly kobo nora burden to ekebe nohoy a option D to a suitable option hoy thik ase okay next fourth bench extreme right okay all the hard work done by you is hijacked by your boss and the big bets are left for you you will gute kosto to tumi koila kintu overall to boss e gute credit to loi lole tumi ki koriba leave the job and look for greener pasture belek job bisaila job e diba ne learn to make the right move at the right time start praising yourself for all the achievement Donald Trump boni goisa bole sab moye korisu boli thik ase and last to continue as hard work always pays option D ইয়াত এটা বস্তু মন কৰিবা যত মানে অলপ পুৰা হাৰ্ড ওয়ার্ক অলওয়েজ পেজ এনেকুৱা ধৰণৰ স্টেটমেন্ট থাকে ন তো হেতুৱে কাৰেক্ট হ'ব আলটিমেটলি ঠিক আছে ডেফিনেটলি এটো সিচুৱেচনত তুমি ভাল যি হেতু তো এবোৰ বাকি কিটা কৰি লাভ নাই ঠিক আছে নেক্সট লাস্ট বেঞ্চ এক্সট্রিম লেফট your friend has not invited you to his marriage party নাই নামাতিলে তুমি কি কৰিবা এটো সিচুৱেচনত হা C2 send him your best wishes or actually ki koriba enoko jodi nai mata tetia ha option B B ki di ase attend ha jabage bagi be ki kobe kun a tai to ahi jabo bagi be ki koiba je muk mata nai kun amato e 22 তাৰিখ মানে মোৰ লগৰটাৰ বিয়া আছে মানে তো হি মানে মটা খুদিলো হেতনা কাকা কাঞ্চা লগৰবোৰ ভিতৰত ইগৰা মেটছো ইগৰা মাতা নাই মই ইগৰা কেলে মাতা নাই মুকুটো মাতা নাছলে বিয়া লো আচ্ছা তো এটো একচুয়ালি কি বেস্ট উইশেস তো মানে নাই মাতা আজিকালি দিনত বাৰু কোনোবাই দি দিব পাৰে বাৰু বাট কি আৰু সটকে বেস্ট কোনটো হ'ব এনে তো বাৰু সটকে ভাল তুমি সেন্ড হিম বেস্ট উইশেস এটো তো বাৰু ইয়াত কৰা কামটো কিন্তু একচুয়ালত মই তো চাগে ইগনোর দা হোল এফেয়ার হেতুৱে হ'ব আৰু বাদ দিয়া ওকে নেক্সট টপিক বা লাস্ট ডু ইউ থিংক দ্যাট ওয়ান শুড চেঞ্জ ওয়ানস জব অফেন এন্ড ফেস নিউ সিচুয়েশন তুমি ভাবা নে মানে মানুহে নিজৰ জববোৰ ফ্ৰিকুৱেন্টলি চেঞ্জ কৰি থাকিব লাগে আৰু নতুন সিচুয়েশন ফেস কৰি থাকিব লাগে নাম্বার 1 দিয়া আছে নো আনলেস কম্পেল যেতিয়ালৈকে বাধ্যত পৰি নোযোৱা তেতিয়ালৈকে তুমি চেঞ্জ কৰিব নালাগে অপশন 2 দিয়া আছে কৰিব লাগে বিকজ নতুন জবে নতুন চ্যালেঞ্জ আহে আৰু তুমি চ্যালেঞ্জ একসেপ্ট কৰিব লাগে থাৰ্ড দিয়া আছে ইট টেকস টাইম টু গেট এডজাস্টেড হেতু হয় এডজাস্ট লাগি যাব নতুন জবত হেতু আৰু অপশন ডি দিয়া আছে নো দা নিউ সিচুয়েশন মে নট সুট ওয়ান নতুন জবটো সুট নকৰিব পাৰে কি যেন লাগিছে তুমি কোনটো কৰিবা ইয়াত একচুয়ালি অপশন কিটা ফেৰ কোনটো কাৰেক্ট যেন লাগিছে অপশন সি টু নহয় অপশন ডি B to correct hoy toma question type hodise positive way te sab lagibo bostubor yes every new job is challenging and one should accept the challenge to answer to ki hobo okay thik ase eta change kori mane yat tumi hetu hisabe mane ki positive way sab lagibo jodi notun job notun opportunity anen na hetu kotha hodise no indirectly yat roba x Do you think that one should change one job often and face new situation? Yat mane options kita bhitor jitalage compel nohoy one should not leave one job old job het mane ki hoy no guti kitai correct jene hoy thik ase but kuntu sotke basic e tomar correct nisna lagibo eta etue situation hoy kiteba enoko option di dibo jot tomar lagibo je etue hoa nisna lagise etue answer hobo lage but there answers to actually কিছুমান এনেকুৱা দিয়া থাকে তো এই আনসারটো এটোৱে দিয়াস উপায় নাই বাট তোমাৰ লাগিব কিছুমান সিচুৱেচন এনেকুৱা লাগিব এটো হ'ব লাগে নেকি এটো হ'ব লাগে এনেকুৱা লাগিব পাৰে ইনফেক্ট এক্সামতো কোৱেশ্চন এনেকুৱা আহিব টু বি পুৰা শিওর যে এটোৱে আনসার হ'ব লাগে যেতিয়া আনসার কি পাবা আরে এটো তো নহয় এটো কেলে দিলে
আকৌ হেতু কোৱেশ্চন লৈ পেলাই তো কিছুমান কোৱেশ্চনছ থাকিব এনেকুৱা যত তোমাক খেলিমেলি লাগিব পাৰে মানে বাট ইয়াত এই গুটেকিটা কিছুমান অপচনটো তুমি ডাইৰেক্ট ডিলিট কৰিব পাৰে হেতু অপচন পসিবল নহয় বাট কিছুমানত তোমাৰ চেঞ্জ এনেকুৱা লাগিব পাৰে হেতু লৈ পেলাই ঠিক আছে ওকে নেক্সট কোৱেশ্চন তুমি কোৱা suppose one of your friends drop your camera while handling it carelessly তুমি কি কৰিবা ask him to buy a new camera and replace it next dia say never keep any connection with him be very much annoyed or tell him carefully while handling such delicate things option D to ho ঠিক আছে but actually D to hobo jano tak next time he jodi khuje he napaay aru photo tulibole okay next question you are interviewed for a new job which of the following question is most important to you tumi interview dia sa notun job karone kuntu tomar karone beshi important hobo opportunities for promotion remuneration you will be paid scope to develop your ideas and use them to improve the working of the organization all the above are equally important ki hobo kuntu question tomar karone important hobo T2 ইয়াত একচুয়ালি গুটেকিটাই ইম্পৰ্টেন্ট হয় যেহেতু এনেকুৱা এটা অপচন দিয়া আছে যে গুটেকিটা এটো এক্স্যাক্টলি চুজ কৰিব নোৱাৰা মানে হেতু হিচাপে আনসাৰটো কি হ'ব অল অফ দা এবভ আৰ ইকুৱেলি ইম্পৰ্টেন্ট কোৱা 10 নম্বৰটো you have just broken up with your long term boyfriend or girlfriend whom you really loved and are totally distraught কি কৰিবা তুমি এটো সিচুৱেচন cry over it alone resort to addictives direct cigarette modote dhoi dilla share your sorrow with someone try to forget about it by going out with friends sotke best ki hobo D to hobo correct hoy ne option A to cry over it alone etu to hobo jano etu to nohoy resort to addictives kabir singh boni jao para baru etu kobo noi but etu correct na hobo share your sorrow with someone okay etu correct thike ase but try to forget because at pahoibo koisa ultimately or ultimate ki koy going out with friends to C or D duita hobo jen lagise but answer to yet D dias next second one first left question what is the best quality in a man gute kitai lagi ase na kile eta hobo answer ki lagise তুমি কোৱা A ability to please others so yet shortcut lowest thake ability to please other mane hetu hobo lage hetu thakiba lage but beshi hoy golo beya yet C B to correct ability to work hard thakiba lage sincerity thakiba lage talk politely etu thakiba lage gute kita je lagiye ase but then yet sincerity is the answer option C to correct hobo thik ase next okay last bench question last bench left দেখি পাইছা না প্ৰথম আৰু তো নাহিব ইয়াত মানে আহিব ইয়াত কি দি আছে you do not like to criticize people you would never criticize people you criticize people the moment you find any fault তুমি criticize কৰিবা তেতিয়া যেতিয়া তুমি কাবাৰ fault ওলাই গল or you would not criticize anyone unless you are sure about his fault option D to correct hobo tumi sure nuhualake fault ulal bole criticize কৰাটো ঠিক কোৱা নাই যেতিয়া তুমি sure হয় যে fault আছে তেতিয়া তুমি criticize কৰিছা তো হেতু correct hobo ঠিক আছে question number 13 last bench right what will you do if you find an aged person who has lost his road orientation মানুহ এটা বুঢ়া মানুহ এটা ধৰিলো ৰাস্তা পাহৰি গল তুমি কি কৰিবা avoid the matter totally পাহৰিলে আৰু option B help him with some money পইচা দি দিলা option C collect the necessary information related to his destination and guide him accurately খুদিলা মিললা গাইড কৰিলা option D হৈ গল just show sympathy and give suggestion to contact the nearest police station কোনটো হ'ব last bench option C to হ'ব A আৰু B to নহয় D to কেলে নহয় তুমি কাবা মানুহ এটা লগ পালা তাক এই মানুহ তুমি প্ৰথমটো হুদিবা না কোৰ হয় কি হয় তুমি নোৱাৰিছা এটা পুলিশ ষ্টেচনত কৈছা বেলেগ কথা নহলে কি এনেকুৱা লাগিব বুঢ়া মানুহটো পালা বলক পুলিশ ষ্টেচন যাও কেনেকুৱা লাগিব যদি হেৰাই গল ধৰিলো তো বেষ্ট অপচন হ'ব C okay second last bench extreme right
You are passing by a river and you know swimming. Suddenly you hear the cry of a drowning child. You would. Kuntu option hobo? Second last one's right. Extreme right. Option A. Definitely tumi swimming jana to hetu karone A. Swimming najana to A nohoy agote. Swimming jana hetu karone A hobo. Jodi tumi swimming najana tita kuntu option best hobo? D. B hobo. Tita hole swimming najanle kintu option B to correct hobo. Because professional divers lo rokhi lab nai. Tita lage nathakiboy. Parents of console kori lab nai. Hetu homot bostu aru beshi important. So wait for someone if you wait to see if some other person is there to help. Okay, next. The side of second last bench. Ki hobo? You are suffering from diabetes when you see a whole lot of chocolate. You are tempted to eat them, but you also realize that they are not good for you in the long run. What would you do? Kundu koriba. Bad di diba jehetu ya harmful effect ase. Ne tumi decide korile ase ma nakhao kintu gute din to bhabi asa je khwa hole bhal asil niki. Khai dia hole ki hol heten. Bas 3 number to khai diba. Tapa guilty feel koriba kiyo khalo. Aru option D ase you would give in the temptation and eat the chocolate without being bothered about the consequences. Option A to correct hobo. Thik ase. Next, the side of you have worked hard on an idea which you believe would be breakthrough, but the presentation does not go as you hoped it would. Tumi eta bahut moja idea ta ulala jitu mane ultimate hobo mane kintu presentation re beya hoy gol. To tumi ki koriba etu? Option A, B, C, D. Ignore all the suggestions and believe that you were correct. Sabak bad dia belege beya hoise koise tumi bhabila je bad dia are moi correct thike as ne breakdown hoy gola and get all emotional. Third, take this as a learning experience and convince yourself that you would do better next time. Ne feel like a loser. Kuntu hobo best? Ki hobo? C to correct hobo. Thik ase. Next, the side of second last bench extreme left. Your colleague is not performing his duties up to the mark. You will. Ki koiba tumi? Just do your part of the duties and enjoy your work. Take advantage of it to promote yourself. Report to the senior. Try and handle his customers to maintain the company status. Ki hobo best? Option D to correct hobo. Thik ase jehetu company status to bachabo lagibo to tumi handle koriba. Thik ase. Okay, next. You find that in your office some people do not have much work. Second bench extreme left. You find that in your office some people do not have much work. You will try to get rid of them somehow, not to think much about it as it is the responsibility lies on others, or to shift them to other sections where there is shortage of people. So the best ki hobo? Eita ase sign hobo na lage aru. Ki hobo? Second bench left, extreme left. Option C to hobo. Thik ase. Okay. Okay. Second bench, second left. Okay, এতিয়া use how বিচাৰা নাই দেখাও বিচাৰা নাই man. Oh. 59. You are playing football in the park. You kick the ball, it strikes and break the window pane of nearby house. You would tumi ki koriba etu situation ot? Demand your ball back from the house owner. Say this was not fault of yours. Till get your ball back. Option D to correct hobo. Definitely apologize to the house owner and contribute the replace the glass. Okay. Next. There has been recent death in your family and you are still grieving. However, your quarterly appraisal is around the corner and for this you have to catch up with a lot of work. What would you do? Ki koriba? Take the help of your organization counselor to overcome your emotions. Ignore the appraisal and continue grieving since the appraisal happens every 3 months and you feel you can make up the next time.
Option C dia ase you will just try your best to wriggle out of the situation and by asking your superior to just postpone the appraisal for you this time. Option D ase you will get back to the work immediately. Untu sotke best option lagise? Option D. You will get back to the work immediately. Ne option B, ignore the appraisal and continue grieving since the appraisal happens every 3 months. You feel you can make up the next time. Hetu. Baki bo ki lagise? Option A. Ki lagise? Yat dia se recent death hoise family, you are still grieving. Your quarterly appraisal is around the corner and for this you have to catch up with lot of work. তোমার এটা কাম কৰিবই লাগিব, উপায় নাই, এপ্ৰিল লাগিব, জুন গ'ল সেনেকুৱা সিচুৱেশ্যন। তো ইয়াত মানে কি হয় ন, কোম্পানী ৰিলেটেড ইমোশনেল বস্তুবোৰ মানে তাত এংগেজ নহয়। মানে কোম্পানীয়ে তোমাক ধৰি লোৱা টেক দ্য হেল্প অফ ইউৰ অৰ্গেনাইজেশ্যন কাউন্সিলাৰ টু গেট অভাৰকাম ইউৰ ইমোশনছ, সেইটো অ'কে, সেইটো কৰিব পাৰি তেনেকুৱা নিচিনা। বাট দেন গোটেইকেইটাতকে আনচাৰটো হ'ব অপশ্যন ডি টো হ'ব, ইউ গেট বেক টু দ্য ৱৰ্ক ইমিডিয়েটলি। ইয়াত মানে সিচুৱেশ্যনটো তোমালোকে বস্তুবোৰ এনেকে ভাবিব লাগিব ন, যোনটো একদম লজিকেলি কাৰেক্ট হয়। মানে একচুৱেলি তুমি আনচাৰবোৰ চাওঁতে ইমোশনেলি চাব নোৱাৰা, মানে ইমোশনেলি এটো কৰিব লাগিব তেনেকুৱাবোৰ নহয়, লজিকেলি চাব লাগিব। ঠিক আছে, ওকে। নেক্সট কুৱেশ্যন নম্বৰ 61। কোৱা, ইউ আৰ চিনচিয়াৰ ডেডিকেটেড মেনেজাৰ ইন এ ৰেপুটেড 5-star হোটেল। ইউ হেভ বিন এপইণ্টেড এজ দ্য চিফ মেনেজাৰ অফ দ্য গুৱাহাটী ব্ৰাঞ্চ which needs to be developed. Your salary has been hiked. So তুমি কি কৰিবা? Option A, you give it a shot for 2 months and see how it goes. You accept the challenge and go ahead with the project. Option C, you accept another offer and leave the job. Option D, you crib for limited resources and try to convince the superior to send somebody else instead of you. Ki koriba? Option B, you accept the challenge and go ahead with the project. Okay, next, third bench, extreme left. On reaching the railway station, you find that the train you wanted to catch is just to start and there is hardly any time for purchasing the ticket. The best thing for you to do is station goi pala, jonkhon train ticket loba ase, train khon jaboi loise, he time তুমি ticket katibo loisa, মানে time নাই আৰু এতিয়া তুমি কি কৰিবা? A B C D ভিতৰত rush to the train. Option A, rush to the train rather than miss it and inform the TT at the next stoppage about your inability to purchase the ticket. Rush to the train and perform your journey quietly. মনে মনে গৈ বাথৰুমতে লুকাই আছে, টিকেট নাই তোমাৰ ওচৰত। নহলে প্ৰথম টিকেট কিনি ললা, তাৰপা সোৱা ট্ৰেইনটো ধৰিব পাইছা না? নে অপশ্যন ডি, মিছ দ্য ট্ৰেইন ৰেডাৰ দেন দ্য ৰিস্ক অফ বৰ্ডিং দ্য মুভিং ট্ৰেইন? অপশ্যন এ টো হ'ব, সেইটোৱে বেষ্ট হ'ব। তুমি যাবই লাগিব আল্টিমেটলি, তো সেইটো হিচাপে তুমি প্ৰথম ট্ৰেইনটো ল'বা, তাৰপিছত টিকেটৰ কথা টিটিক ক'লা আল্টিমেটলি। ঠিক আছে, ওকে। নেক্সট 63। নেক্সট তুমি কোৱাচোন 63 কি হ'ব? 63 দিয়া আছে, you are returning home from school. On the way you find a sealed envelope in a street, full address with a new stamp on it. You would কি কৰিবা? Leave it there as it was and walk away, remove the stamp and destroy the envelope, open the envelope and find out who has dropped it by mistake and send it to him if possible. এটো কৰিব পৰা হয় না? তাকে পঠাই দিলা, যোনে দিছে তাকে পঠাই দিছা বোলে। Post it at the nearest letter box. কি হ'ব তুমি কোৱা? Option C, envelope to khula আৰু find out who has dropped it by mistake and send it to him if possible. You ভাইব কোন গাধ হয় মোক আকৌ পঠাইলে এইটো বস্তুটো। তুমি ভাবা যে এনেকুৱা অলৰেডি এনভেলপটোত ষ্টাম্প মাৰাই আছে, ঠিক আছে, আৰু সিল টিল মাৰাই আছে, অকল পৰি আছে ক'ৰবাত। তো তুমি বেষ্ট কি হ'ব ইয়াত? অপশ্যনটো অপশ্যন ডি টো হ'ব, তুমি পোষ্ট ইট এট দ্য নিয়াৰেষ্ট লেটাৰ বক্স। এনভেলপটো খুলিলা, 2 লাখ টকা আছে বোলে, তেতিয়া কি কৰিবা? পোষ্ট কৰি দিবা তেতিয়া? কিতাপততো পোষ্ট কৰি দিবা অৰিজিনেলি ৰিয়েল আইডি আছে। কি কৰিবা? 2 লাখ টকা পাই গলা বোলে এনভেলপটো খোলাৰ পিছত। পুলিচ ষ্টেচনততো নিদিয়া, এইটো চিয়ৰ।
Okay. Question number 64. Wow. Next. Your new boss, wife or husband offers you cigarette knowing fully well that you are trying to quit smoking. ঠিক আছে, তোমাৰ নতুন বছৰ ইদাৰ মেল হ'ল তো ৱাইফ হ'ব বা ফিমেল হ'লে তো হাজবেণ্ড অফাৰ কৰিলে তোমাক যে লোৱা চিগাৰেট খোৱা, কিন্তু জানে যে তুমি কুইট কৰিছা চিগাৰেট, তো তুমি কি কৰিবা? ইউ কেনট ৰেজিষ্ট ইট বাট থিংক টুৱাইছ বিফৰ টেকিং ইট। তুমি ৰেজিষ্ট কৰিব পৰা নাই, দিছে লৈ লৈছো আৰু। নে অপশ্যন বি, ইউ একচেপ্ট ইট এণ্ড ৰেডিলি লাইট ইট, জ্বলাই দিলা লগতে। অপশ্যন চি, ইউ একচেপ্ট ইট বাট ডু নট লাইট দা, থেংক ইউ, পকেটত সোমাই দিলা বোলে, নেখাওঁ। নে অপশ্যন ডি, ইউ ডিক্লাইন হিজ অৰ হাৰ অফাৰ। কি হ'ব? অপশ্যন ডি টো হ'ব। ঠিক আছে। 65, your subordinate accidentally spills soft drink on you in a party. তুমি কি কৰিবা? তোমাক পেলাই দিলে তুমি লৈ পেলাই দিবা, snub him, say it's okay but sulk nevertheless, I laughed it off. কি হ'ব? অপশ্যন, তুমি ভাল মানুহ হয়, অপশ্যন ডি। সেইটো ভাবিবা, অপশ্যন ডি টো হ'ব, লাভ পেলালা নেকি, একো নাই দিয়া, छोटी छोटी देशों में बड़ी बड़ी देशों में छोटी छोटी बातें होती रहती है नहीं। तो यार अल्टीमेटली किंतु ओरिजिनली কি কৰিলা হেৰে? হাঁহিলা নেকি? আৰে তেতিয়া তোমাৰ এইটো ইজি চেপ্টাৰটো তোমাৰ কাৰণে, সেইটো হিচাপে। অ'কে, এতিয়া মই আৰু কেইটামান কুৱেশ্যন দি আছো, তোমালোকে এনেকেতো দেখি নাপাওঁ, মই পঠিয়াই দিছো ৰবা, সেইকেইটা মোক কৰি দিয়া এতিয়া। খালি ইণ্টাৰেষ্টিং বস্তু কি, কুৱেশ্যন থাকিব কেইটা, 15-20টা মান থাকিব, টাইম খালি বহুত কম পাবা টাইম, সেইটোহে ইণ্টাৰেষ্টিং হ'ব। মানে কি হয়, এক্সামতো টাইম কমেই থাকিব। এনেকেতো দেখাটো পোৱা নাই ৰবা, মই পঠিয়াই আছো ৰবা। 3346 Okay, 14 question তোমালোকৰ ওচৰত আছে 10 minutes। টাইমাৰ লগাই দিলো, ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল 10 minutes। পানী চানী খাই লৈছা নে কৰাৰ আগত? অ'কে, টাইম ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল দেই, 9 minutes 50 seconds আছে। গ্ৰুপত দি দিলো, চোৱা, মোবাইলত চাব পাৰিবা। হা, নেটৱৰ্ক নাই পোৱা? নেটৱৰ্কটো কি হয়, BSNL চিষ্টেম নেকি আৰু কেনেকৈ? জিঅ'টো 33 পৰা এইটো
5 minutes. Three minutes.
30 seconds. হৈ গ'ল? Time up. Okay, answers were question number 33. Question number 33 answer ki pala? Option C hobo. Your family is going to your aunt's house whom you do not particularly like. So hetu homayot best ki hobo? Go to aunt's place and maintain a comfort level. Thik ase? 34, when someone demands something undesirable, tumi ki koriba ya eta option bhitor A B C D? Option C to hobo. Thik ase? Always try to explain your inability to meet the demand. Thik ase? Next, question number 35, you find that the person whom you call your friend has been cheating you. What would you do? Option A, break relation with him, give him tit for tat, make him realize his mistake, tell other friends about him. Option C to best hobo. Thik ase? 36, a train is coming and you are standing at the station. Suddenly you notice that the railway track is broken. You will ki koriba? Option C, leave the station. Hetu to nokore, none of this no hobo. Inform the authority to take necessary action. Tumi authority kote titalage accident hoye jabo, to tumi rakhabo pariba. To best option to hobo, use some means to stop the train immediately. Thik ase? Option C. 36 C. 37, you are visiting a place for the first time and are traveling in a bus. Suddenly you realize that the driver is taking the bus to a lonely place with no right intentions. Tumi ki koriba hetu situation at? Option A to hobo correct. With the help of some passengers, try to baffle the driver and take over the bus. 38, you have mild fever. You feel that ki hobo? D, it is necessary to join work just to complete the urgent ones. Jehetu mild fever goise severe fever nohoy, mild fever to kam to korato important hobo yat. Thik ase? Okay, 39, you are desperately waiting for someone at home. Option A, B, C, D, ki hoba? Option, don't give it a thought. You are just busy at your work. A aru B to iman likely nohoy. C aru D to run out of the minute you hear a car stops and call up many times to find out whether he or she is, why he or she is taking so long. So C to lagise, D to lagise. দুইটাতে হব যেন লাগিছে, বাট ইয়াৰ আনসাৰটো হব run out the minute you hear a car stop. তুমি ডেসপাৰেটলি ৰখি আছা কাবাৰ কাৰণে ঘৰত, তো হেতু টাইমত পটকে যদি গাড়ী সাউন্ড দিয়ে তুমি দৌৰি যাবা নাই? ঠিক আছে, ধৰিলো। তো ডি টু হয়, বাট সি টু বেছিকে হ'ব। ইয়াৰ আনসাৰটো হ'ব অপশন সি, 39C। 40, if wrongly accused of something, you would try to convince others but without any hope of doing so. যদি তোমাক wrongly accused কৰে কিবা এটা বস্তু লৈ পেলাই যে এটো তুমি কৰিছা বুলি, যেটো তুমি কৰা নাই, তুমি কি কৰিবা? Try your best to convince other and hope that you succeed. Not even try, as it would be of no use, or be able to convince other of your innocence easily. Option B to correct hobo. Try your best to convince other and hope that you succeed. ঠিক আছে? 41, you are facing a problem working in the style your boss has asked you to do. You feel like modifying the plan and act according to your style. তুমি কি কৰিবা ইয়াত? ইয়াত বেস্ট হ'ব তুমি ডাইৰেক্টলি বছৰ লগত কথা পাতিছা এন্ড ক'বা যে আপুনি যেনেকে মোক ক'ব গৈছে মোৰ কাৰণে দিগদাৰ হ'ব, তো সিচুৱেচনটো এক্সপ্লেইন কৰিবা আলটিমেটলি। ঠিক আছে, তো অপশন সি টু কাৰেক্ট হ'ব। ইউ ডাইৰেক্টলি টক টু হিম এন্ড এক্সপ্লেইন দা সিচুৱেচন। 42, a product launched by the company is having initial hiccups and complaints. You will কি কৰিবা ইয়াত? Option, try and convince the customer is temporary. Option D, তুমি এটা প্ৰডাক্ট, তোমাৰ কোম্পানী এটা প্ৰডাক্ট এটা লঞ্চ কৰিলে যিটো অলপ প্ৰবলেম দি আছে,
তো হেতু তুমি কি কৰিবা ইয়াৰ আলটিমেটলি সোৱা tell your boss that a product should be withdrawn to save the company reputation product already launch কৰিলে আকৌ withdraw কৰাটো কি হ'ব আলটিমেটলি withdraw কৰাটো কি হ'ব এটো fail হ'ব failure হ'ব তো withdraw কৰা অপচনটো নাহে convey the working and positive aspects of the product বুলি দিয়া আছে warn the customer for initial hiccups তুমি ধৰিলা ফ্ৰিজ এটা কিনিব গৈছা তো তাত যদি তুমি কিনিব যাতে মানুহে যদি কয় এটো প্ৰথম কিদিমান বেয়া হ'ব তাপা ঠিক হৈ যাব কিন্তু তুমি লবা জানো প্ৰডাক্টটো নুলুৱা তো warn the customer for initial hiccups তো হেতু তো লাভ নাই অপশন ডি কি দি আছে try and convince the customer is temporary ফ্ৰিজ কিনিব গৈছা এই কিদিমান ঠাণ্ডা নহয় গৰম হ'ব তাৰপিছতে ঠাণ্ডা হ'ব টেম্পৰাৰী বস্তু কি লব জানো হেতু নলয় তো আনসাৰটো কি হ'ব অপশন তুমি যেটো দিলা লঞ্চ হলটো হল বাট আলটিমেটলি তুমি প্ৰডাক্টটো পজিটিভ কথা ক'বা আৰু মানে এটো বেষ্ট পজিটিভ বেয়াটো যেটো ওলালে বাট তাৰ পজিটিভ খিনি ট্ৰাই কৰিব কনভে কৰিব ট্ৰাই কৰিবা ঠিক আছে তো আনসাৰটো হ'ব অপশন বি 43 while traveling by a train that was running late passengers got excited and were going to take some drastic steps under the circumstances what would you like to do তুমি কি কৰিবা দেখিলা ওচৰতে পেসেঞ্জাৰ বে কিবা মানে খং উঠি গল হইলা ট্ৰেইন লেট হোৱাৰ কাৰণে তো ভাবিলে কিবা এটা কৰো মানে কিবা এটা কৰিব বিচাৰি আছে ইহতে তুই কি কৰিবা leave the place as early as possible encourage the mob to take immediate action তুই কোবা নে তেওঁলোকক যে কৰক যি কৰিবা আছে জলদি কৰক আকৌ নে ask them to get a deputation to the railway authority আৰু you first try to pacify the situation কি হ'ব সবকে বেস্ট কৰাটো অপশন Option D to correct hobo try you would first try to pacify the situation to তুমি জানিব লবা মানে হৈছে কি মানে আলটিমেটলি কি হোৱাৰ কাৰণে কি হৈ আছে ঠিক আছে next 44 you are walking down the street and suddenly you see 200 rupees on the pavement তুমি কি কৰিবা what action will you take pocket it yourself leave it where it is option B to নকৰা give the money to the beggar এটো নকৰা deposit it to the nearest police station answer to hobo D to hobo deposit it to the nearest police station but nije paile ki koriba loi hobo হয় নাই তো মই হলো লৈ লম আৰু নিজৰ কামৰ কাৰণে যদি পাইছা কিন্তু ইয়াত তুমি কিন্তু ইয়াত এনেকুৱা ধৰণৰ কোৱেশ্চনবোৰ থাকিলে সদায় চাবা পুলিচকে দিবা ঠিক আছে অলপ পুলিচক দিয়াটো সটক worst সিচুৱেচনে হ'ব ঠিক আছে ওকে নেক্সট While you board a train at the station, you find a suitcase beneath your seat. Tumi ki koriba? Report the matter to the police. Open the suitcase to look for the content. Try to find out the address of the owner from the paper in the suitcase. Finding no one to claim it, take it into your own possession. Option A. Enuka bostu paisa police ke diba yat kitabot. Thik ase? Okay. Next, your colleague is having problems at work. You try to stay out of his or her affair. You lend him or her support and help him or her in resolving the issue. Now you advise him or her, but let him or her decide on his or her own. Both him, his, hebur bahut ase. Ki hobo answer to yat? Option B to correct hobo. You lend him or her support and help him or her in resolving the issue. Option B is the correct answer. Thik ase? Okay. এটো কইলো নে অলরেডি এটো করা হয়ে গেল না ওকে লাস্ট কোশ্চেন কেটামান আছে ওকে 47 5 লাখ ওয়ার কি হবে আনসার 47 you are having a problem at your workplace that's really troubling you what will you do try and brush it as trial that such things keeps happening ask everyone in the family what you should do sit down peacefully to try and find a solution abuse your colleague in front of your close friends option C to hobo enuka situation ta problem pai asa কাম কৰা জায়গাত তো তুমি কি কৰিবা peacefully বহিবা solution ta বিচাৰিবা next you are making a presentation on a new project that you have planned but two of the other members are trying to snub you and emphasize their point ki best hobo কৰাটো You insult them and say it on their face to shut them up. You tell them politely as well as firmly to make their points later and let you continue.
You feel really hurt and indulge in an argument with them. You tend to understand their intentions, so ignore them and keep concentrating on your presentation. কি হ'ব? Option B to হ'ব. তুমি এনেকুৱা হয় কিতাবা এনেকুৱা চাবা প্ৰেজেন্টেশন দিয়া টাইমত ধৰিলা তোমাৰ ক'ব লৈছা তোমাৰ লগৰটো যোন গ্ৰুপত আছে হিয়ে ইন্টাৰাপ্ট কৰিব বিচাৰিছে নাই এটো এনেকুৱা তো তুমি ডিস্টার্ব হৈ যোৱা হয় ন তো আলটিমেটলি হেতু সিচুৱেচনত বেষ্ট কি politely and firmly মানে এনেকুৱা নহয় যে হি শুনা পিছত আৰু বেছিকে কৈ আছে firmly হ'ব লাগিব তাক কৈছা যে পিছত বনাই কবা let me continue ঠিক আছে ওকে 49 You come to know that your boss is writing a false report to the highest authority. What would you do? Meet your boss and directly protest against his action. Discuss with your colleague and then take steps jointly. Somehow report the incident, ignore and keep quiet. Ki hobo yat? Option? D to nohoy. Report the incident. Kak report koiba authority koi ase. So tumi best way solution ki hobo yat? Option A to a correct hobo meet your boss and directly protest against his action. Direct boss log kori play ultimately direct protest koisa hetu loble je apuni jitu koibo goise hetu bhul ite enuka dhoroner questions tomalage dher paba je jot mane tumi confront koibo lagia ho pare thik ase to tat tumi best way saba aro mane ultimately thik ase 50 question number 50 once on your way back from office you see a young boy being beaten up by a group of people how would you react Join the group and start beating the boy. So, Mari ase to you, my idea. Avoid the situation and walk away without paying much attention. Try to stop them even when you see other passengers, passerby are indifferent. To be rokhabo try korisa. Ne, try to find out what had happened and take steps accordingly. Best ki hobo? Option D to best hobo. Direct tak pitat ke ki bhul koise etu to sai lobo lagibo hoy na. ইয়াত কিন্তু আজিকালি দিনত আৰু দি দিব পাৰে যে ভিডিও বনাই প্লাই ৰেকৰ্ড কৰি থৈছা ফৰ দা বেষ্ট অফ এভৰিওয়ান মানে হেতু হিচাপে তো সিচুৱেচন অপচনস বেলেগ বেলেগ দি দিব পাৰে ঠিক আছে এবোৰ বহুত আগত আহা কোৱেশ্চন 2002 জন্ম হৈছিল না তেতিয়ালৈকে তোমালোকৰ 2002 হে টিটিআৰে কোৱেশ্চন তো তেতিয়া আজিকালি তো আৰু আপগ্ৰেডেড কোৱেশ্চনস বোৰ দিব মই ষ্টিল চাও যদি মই আৰু কোৱেশ্চনস পাও তেতিয়া মই লৈ আহিম Okay, while firing crackers, a child gets severely burns on the hands. What would you do? Dip the child's hand in cold water till there is no burning sensation. Wash the hand with Dettol. Send someone to call the doctor. Apply some ointment on the affected areas. Option A to correct hobo. Kunba jodi burn hoy to definitely thanda panit hat to dubai thoto bhal jitaleke burning sensation to go nezai. Dettol di hat dhua pisot tumake pitibo lortoi. Kiyo kohila boli. Thik ase send someone to call the doctor. That is also okay, but then best hetu homayt kora best kam to hoy gol option C ki koy A2 etu na lage roba etu sail etu swimming to ahi gol ako etu okay you are the leader of a group and a new member joins it how would you make the matter comfortable তুমি leader হয় এটা গ্ৰুপত আৰু নতুন কোনবা মেম্বাৰ জয়েন কৰিছে তো বেষ্ট কি হ'ব explaining what the job requires and then allowing him to develop his own method giving him a complete set of instructions to study correcting him tactically or tactfully when he shows his weak points by making the job interesting to him by praising him when he does well তো বেষ্ট কি হ'ব option A to হ'ব তাক প্ৰথমতে বুজাবা job requirement to কি হয় আৰু কোবা যে এটো এটো ৰিকমেন্ড হয় তুমি নিজৰ মতে কৰিব পাৰা হেতু বেছতকে বেষ্ট হ'ব ঠিক আছে 55 you are alone in the house and there is a quite danger of thieves around just then you hear a knock at the door you would open the door to see who is there first peep out of the window to confirm whether you know the person do not open the door ask the servant to see who is there option B to hobo definitely kono enuka jodi sur to thake eto din dorja khula agot check koriba hoy na kun hoy sinaki banu hoy ni kenebake okay next your classmate who is usually very energetic and happy all the time looks very down and upset you would carry on with your work tell one of your friends to go and talk to her go up to her and ask the reason wait for her to come up and tell you the reason ki hobo option C hobo jita dekhisa tuma classmate ene bahut thai thake futit thake dukhot ase to tum definitely huriba na ki hol
So you go up to her and ask the reason. Next, you go for a date with your friend and he or she compliments on you're not looking good. Dateত গৈছা তুমি, ইপিনে যোন আছে তোমাক কৈছে ইমান বেয়া দেখি আছা বুলি, তেতিয়া কি কৰিবা? Get back at him and tell him or her how bad he or she is looking. মোক ক'ব আহিছা তুমি নিজে কেনেকুৱা? Make up some reasons as to what went wrong. Take offense to those one and strain your relationship. Eto offensive hisabe loi lola. Start crying. Ki hobo best? Huh? Yat best ki hobo eto bookot? Best ki hobo? Option B to best hobo. Hudila ki hol mane tu explain koila eto hol karone beya hoi gol mane iman hoito hoise. Originally ki koila? তোমাক যদি কোনবা এনেকে কৈ দিয়ে মুক কবা আহিছা তুমি কি বাস শেষ Okay, last question. The front office in the organization you work for has a very uncomfortable physical setup to work with. You will launch a campaign to set the things right, complain to seniors about it, ignore everything and concentrate on your job, manage somehow with reluctance. তোমাৰ অফিসৰ যোনটো অফিসত তুমি কাম কৰা তাত ফ্ৰন্ট অফিস মানে যত কাম সাম কৰে বহিবলৈ ইমান খাস জায়গা সাগা নাই যেন তেন বহি মিলি আৰু কাম কৰিব সেটআপটো ইমান খাস নহয় মানে তুমি কি কৰিবা হেতু সিচুৱেচন তুমি অলৰেডি কাম কৰি আছা অফিসত নতুনও নহয় তুমি এই সিচুৱেচনটো কি কৰিবা মেনেজ সামহাউ উইথ ৰিলাক্টেন্স ভাল মানুহটো হেতুৱে কৰিব হয় না কিন্তু ইয়াত একচুয়ালি ইয়াত আনসাৰটো কোনটো হ'ব হেতুৰ বাহিৰে অপশন A to দিয়া আছে launch a campaign to set the things right. Here dia se complain to seniors about it, ignore everything and concentrate on your job. Mane yat hetwe aro very uncomfortable physical setup bole koa ase. To tat definitely already koi rise problem to side koi rise je etu hoise. To tak thik koribo karone best ki hobo. To C aru D thik kora eko kotha koai nai mane yat bostu to. To A aru B correct hoy but sotke best hobo option A to. ঠিক আছে সিনিয়ৰ কমপ্লিট কৰাকে কেম্পেইনে লঞ্চ কৰি দিয়া যাতে ম্যানেজমেন্টে দেখে ঠিক আছে তো এই আনসাৰ হ'ব 58A ঠিক আছে বাকি নেক্সট ক্লাসে চাও দিয়া বাকি কি কয় নেক্সট নতুন চ্যাপ্টাৰ ষ্টাৰ্ট কৰিম আৰু এটো অলপ কমপ্লিট কৰিব লাগিব